Lights. Na talalasa, na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada, au ni dua vata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi, vakacaucau toka kina na qaravi itavi ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara na luve i Viti, kau ni dua vata voli qori mai vanua tani, au ni dau nanamaki tu mai ena iyau o Kula vakarautaki ni nodaru Botiboti kei Punjas New Cream Biscuit, so creamy in every bite. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM. Vei kemuni kece sara na wekada, me vaka ni bogi toka ni Moniti, vakabauta ni vuqa vei kemuni o ni na nanamaki toka mai ena vuku ni nodaru talanoa, sa dua ga na italanoa, rawa ni daru na veiwali tomunaki, rawa ni daru veidredrevaki se o rawa tomunaki ni bau smile toka ena vanua o sema voli mai kina ena bogi vinaka edaidai. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na dua vata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi, na sara vakalevu na qaravi itavi, vakabauta ni bogi toka, vuqa vei kemuni o ni sa na tarai kemuni toka na via moce, me vaka ni sa voleka toka na 10, so beka vei kemuni sa na tarai kemuni toka na via kana, ni na suka tiko na 12, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi, vata kei na vuku ni kena vosoti tiko na qaravi itavi ena kena rawati tiko na bula ni vuvale. Na Botiboti kei Punjas New Cream Biscuit, so creamy in every bite, na talalasa, na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. Ia, au a kula vakarautaki tu ga vei kedaru o Punjas me nodaru ka ni veidredrevaki tu ga kina ena veivanua kece sara au ni dau vakarorogo voli tu mai kina ena veibogi kece sara ni Moniti, Vukelulu kei na Vakaraubuka. Na vakabula tale vei Ilaitia Lasa, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale ena bogi vinaka nikua vei iratou kece sara na nomu ilawalawa. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale Ilaitia Lasa kei iratou kece sara na nomu ilawalawa. Dou vata voli mai ena bogi vinaka edaidai, e. FM, e kauti yani vei kemuni o Punjas New Cream Biscuits. So creamy with every bite. E sa ni sa na Botiboti kei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Na talalasa, na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki sa bula. Au nomuni itokani Samu Digitaki, na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada au ni dau nanamaki tu mai ena iyau o Kula vakarautaki ni nodaru Botiboti kei Punjas New Cream Biscuit, so creamy in every bite. Qo dua na ka na bisikete totoka qai kamica. Kila, kevaka dou mani yadra ena mataka lailai, dou kua tale ni qai cakava dua na cuni ti. Solia ga na so ni bisikete qo me lai voli mada mai na sitoa, vakabauta ni sa tiko na veisitoa kece ena veiyasai Viti na bisikete qo ka na Punjas New Cream Biscuit, so creamy in every bite. Na ka e daumaka kina qo, e rawa mada ga ni ko kania vaqo, kua tale ni qai vakasukataka na memu ti. Baleta na kamica ni kena cream ko e toka na dela ni bisikete qo, e. Na vakabula tale vei Mere Natala, na nanumi ga na sere me qai voti ga vei keitou na sega qo na sega qo kai Vatuveka. Rakiraki na Qoro, dou bula vinaka. Vata kei na vei Loloma tiko i Niusiladi, ni bula vinaka. Yasa marama ni valu mai na Qoro, bula re qo ga mai Labasa. Vata kei na vei Laisiana tiko i Suva. Sema tiko ni qo kai na Nukuterere House. Bula vinaka vei kemudou kece sara na sema tiko mai Nukuterere House. Kei ratou kece sara na ilawalawa ni Meraisi Vakatobai, nanumi ga na sere na Vakatobai family. E Nailuva a Saivo mai Ra. Dou a bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai, e. Vata kei na vei ratou kece sara na ilawalawa ni Aporosa Boteira Kurebaki. Nanumi ga na sere me qai voti ga vei ratou na sega qo na sega qo kai Galoa Serua. O Karo Timoce Vasiti, Vanua kei rau ga na veiwatini. Rau veitalanoa tiko o Tautuba, o Solo kei Nia. A bi ga vei ratou o Jim, Rogi, o Ben kei Bemana. E nodratou sa moce tiko, e. Qori ni qai nomu, dou bula vinaka, nanumi ga na sere vei ratou na Grok Toqo kei Vatuwaqa, o tamai Divani. O tinai Divani, o Lui ga, veinanumi tiko yani ena bogi vinaka nikua. Aqu Ranadali. Bula vinaka, na sere me qai voti ga vei ira kece na timi ni lewe vitu ni Vale ni Sau Brothers. Ena qito mai Wailevu East ena siga Lotulevu kei na siga Vakaraubuka ena macawa oqo. Veinanumi tiko yani qo ko Aqu Ranadali, bula vinaka. Meme Kawasoro kei ratou kece sara na nona vuvale, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Kei na matasere qo na vale Vava. Vei Vava Freddy, o Vava Ben Raqoqo, kei turaga Taudau, me rau nanumi tale kina na lewe ni mataveitokani ni Navasua. Methodist Church e Yaro, veinanumi tiko yani qo ko Tina Ikesa. E Nawaraki House e Yaro, Malolo Island. Ki na liga qaqa ba vua na kena itaukei Viliame Liga Qaqa, vinaka sara vakalevu na sema tu mai ena bogi vinaka nikua. Vata tale kina vei Viliame Tui Tokatoka, kei ratou kece sara na nona ilawalawa. Na vakabula tale vei ratou kece tale ga na staff kece sara ni Main Town Supermarket ena Paradise Vunitaki, vakabibi kei na matasose qo na vakayacori tiko kei na qere Savusavu. Vei Nau Maria, Mister Sanaila, Loma kei Rika. Kidavaki toka kina na igolegole mai Naitasiri, vei taukei ni ba. Vei Matia kei na koro vakaturaga mai Vaturamulo kei na matuvale na Balenigasau. Kei na Tina Savusavu family, veinanumi ga mai vei Rika Balenigasau. Ena Lovers Lane Drive ena Paradise Vunitaki. Ia vei kemuni na veiwekani sa ni sini tauri kedaru tale vakabalavu na nodaru talanoa lasa ena bogi vinaka nikua oqo baleta ga dua na cauravou. Dua na cauravou oqo ka sa dau nona cakacaka na gunu yaqona vuke toka ena loma ni koro. Sa yacova toka mai o koya dua na yabaki ni bula. Sa nanuma o ratou na nona vuvale me sa gole i cakacaka. Ia mani nanuma o cauravou oqo me tomana tiko ga na gunugunu yaqona. Me vaka ni dau sega ni taleitaka o koya na cakacaka, dau vinaka toka me yakavi vaqo, me siga. Toka ga vaqo i vale, cakava toka ga na ka sa toka i vale. Me bogi, sa dau nona gauna tu ni gunu yaqona. Sa qai dau nona cakacaka toka na gunu yaqona, kevaka se bera ni mateni me qai dau vaqara o koya na vanua e gunu yaqona tiko kina na nona talailai, e. Yaco sara dua na gauna se gunu yaqona toka ga kina vaqo o cauravou, dua na kena bogi ni vakarau oya. Gunu yaqona toka o cauravou kei ratou na nona ilawalawa. Sa gunu yaqona, gunu yaqona tu vaqo qai vaka na me ratou taga. Eratou lewe levu toka ra mata na nona ilawalawa, ratou gunu yaqona vata toka, ratou vei lewe lima, lewe ono. Va na taga maca ya. Se bera ga ni se vakila o cauravou oqo e dua na mateni me bau tarai koya mada ga vakalailai. Se me bau raica mada ga vaqo koya, me bau raici koya dabe toka yasana, me bau rai ni vaqo, me bau rairai sa rua toka se tolu. Koya me va, me raica ni vaqo na tamata, me raica tu ni sa tolu se va tu mai. Me rawa ni kila koya, sega, sa qo koya qo, a qai rawa na moce qo. Sa dabe toka oti na va na taga, ia tale o koya veibamiti. Kerekere, vamate tale mada na kosa, vamate na kosa me rawa ni bau manata toka me laurai, rawa ni mateni se sega. A mate na kosa ya, sa nanuma o koya, kei. A sega ni dua tale vei iratou qo voli yaqona, sega ni dua tale na ilavo e tu. A nanuma o koya me sa vaqarai nona talailai. Taubale toka ni vaqo koya, kila sara koya qo talailai na gunu yaqona tiko vei nona friend. A sega ni nodratou vale ga toka kina na nona friend, na nona talailai. A taubale sara o koya. Qai rairai ni vaqo koya i katuba ni vale ira, sa raici nona talailai dabe toka ena yasa ni tano. A tukituki sara na koya, qai rai ga ni vaqo koya mata ni katuba, sa ia sara mo nona talailai. E, luvequ, mai, mai, luvequ, mai, mai. A curu sara ni loma o koya, dabe. Nona dabe ni vaqo, raica koya na levu ni yaqona toka vei na yasa ni tano, e. Qai raica koya ni ratou lewe va toka ga. Raica na vaqo na me ratou yaqona, raica koya ni vo tu vakadua e walu na taga. A raica koya ni sa lose. Lose qo, a lose a tolu sara tu ga na taga. Sinai na dela ni tano qai sosoko vinaka. Sa dua na ka na po, qo sa vanananu toka cauravou, qo sa na qai rawa kina noqu tasi. A lako, lako, lako tiko na gunu yaqona, sa lai oti na walu na taga. Sa ia tale mo nona talailai. Sa vakarau darama tu na yaqona me maca, ia tale mo nona talailai vei luvena. Koya ni vaka me dau taleitaki luvena tu vakalevu koya ni dau muri koya tu na gunu yaqona. A sini ka bera na koya vei luvena. Luvequ. Vakacava, se via gunu yaqona ga? Sini bera toka na luvena, talailai, rawa ni rua tale na taga. Set qori. A solia tale o nona talailai vua 10 na dola. A taubale sara o koya. Nona qai tu cake vaqo, sa taceba na yavana. Taceba na yavana, sa taubale koya na kena sa malu. Taubale toka na malu o koya, siro, sa duri tu mada vaqo, onotaka nona talevoni, cinava tu na kabakaba ni katuba. Siro sobu. Nona qai siro sobu, qai butuka na co, qai dua na ka nona tarai koya na batabata, e. Tarai koya na batabata, e, qai sega ni taubale rawa, qai qasi na cauravou lailai qo. Nona sa qasi na cauravou qo, sa mani nanuma me tu cake, de qai rai mai so, nanuma de via butako tiko se cava. Tu cake o koya qai tataba o koya i lalaga. Tataba o koya i lalaga, kabulu tu ga, sa mani toso toka vakamalua. Tataba, tataba, kabulu, nona sa taubale, taubale, cavu toka vakamalua na yavana, nona tataba tiko i lalaga. Sa raica sara o koya ni sa tara o koya na katuba, sa vakila ni sa tara na katuba. Kabulu toka ga, sa tukituki sara. Qo na levu ni nona mateni qo, nona tukituki ga ni sa sini ka bera tale mo ratou na dabe toka i loma. Hei! Dou sa tukituki mai qo, na dolava na katuba. Tou qai dolava yani vaqo, taukei ni vale ni katuba. Sa curu tale tu yani kina na cauravou qo, a sini ka bera tale mo talailai. Ei, luvequ! Dou, o sa lai basika tale mai na katuba i cake iko. Tale mo luvena. Oi, sega, au nanuma sara ga de sa katuba ni vale vei Pravin qo. Warai, o Pravin tale ga e sini dau mai caka na tukituki. A voleka sara ni a tale na luvena vei nona talailai. Talailai, kerea tale mada e rua na taga, 10 na dola. Io, takitaki, qo na Botiboti kei Punjas, e. Ena levu ni nona mateni na cauravou qo, tataba, tataba i lalaga o koya, sa lai nanuma o koya ni sa yacova o koya na vale ni koya volitaki yaqona tiko, tukituki yani o koya, sa ia toka o koya i tuba, rua na taga. Qai dolava qo ratou na taukei ni vale, ia tale nona talailai i loma. E, luvequ! Sa o iko tale qo, e cava? Talailai, kerea tale mada e rua na taga. Ga na levu ga ni nona kana batabata ni yavana beka na nona tara na co na yavana. Na cauravou oqo. E loka sara na yavana mani tataba ga i lalaga. Sa nanuma koya na sa tukituki ya, sega ni kila koya ni sa tukituki tale tu ena ulu ni katuba vata ga i vale. Koya e lako tu yani kina. Na Botiboti kei Punjas New Cream Biscuit, so creamy in every bite, na talanoa sa na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. E nomuni itokani.